Багъалы джамагъат, мен бюгюн биягъы Къумушха келдим, анамы эгечин кёре. Чотчаланы Байду, анамы эгечини аналары, аты алай эди, Чотчаланы Байду. Аны сураты керек эди, карты. Излеп, юйде табалмайын, ана юйюмде. Энди анамы эгечине келгенме. Бу анамы эгечини уллу джашыды. Баймырзаланы Азрет. Азрет, аннябыздан, Байду аннябыздан не хапар билесе? Бир хапар айтсанг а. Байду аннябыздан а, анабызны эгечи алай айтыучан эди. Базаргъа келгенди да, Карачаевск, Микоян шахаргъа базаргъа келгенди. Базаргъа келсе, кёп заты болгъан джанында, алтын, неме, кюмюш. Къарнашынг тутулду деп алай айтханы бла, ол затланы къайсыны эсе бир къарачайлыгъа бергенди. Былай-былай сизде турсунла, ызыма къайтсам алырма деп. Амашу къарнашы. Амашу. Байду. Хо, а къарнашы Амашу. Къарнашы, хо, Амашу тутулду деп эшитгенлей, ары кетип къалгъанды. Ол ары кетсе, андан къала-къала тургъан, Къарачай кёчгенди. Ол адамла бермей, тапдырмай къойгъанла аланы затларын. Байдуну затларын тапдырмай къойгъанла берип. И Байду ауушхан этген эди да, ючюнчю сабийи бла. Ма Назби, анам, Джеминат аты, Рукъуят, сени ананг, андан Назби деп къарнашчыкълары болгъанды. Ол Красноречкада турникде. Турникден кетип ауушханды ол да. Хо, алай болгъанды. Да ана, къарт анабыз бир да ариу джасалгъан юйде элле, анга. Къарт анабыздан ариу адам болмагъанды. Ол болмаса, Чотчагъа айтылгъанда, алтындан кийиннген адам болмагъанды. Алтын тюймеледен кийилген, алай кийиннгенди ол. Джангыз ол кийиннгенди алай. Андан башха Чотчагъа айтылгъандан бири да кийинмегенди аныча. Аллай адам, акъыллы адам болгъан кеси да. Ариу, акъыллы. Оноу этген адам болгъанды. Атабыз, Текеланы Шамил, Къазанчыкъланы Текеланы Шамил, ол сагъатда зампредседателя болуп тургъанды колхозда, Учкуланда. Эм ариу къызны сайлап, эм бай, эм ариу, эм акъыллы, Байду аннябызны алгъанды. Байдуну аты бла манга да Байдымат деп атагъанла. Энтда эсинге бир тюшюр бир зат. Амашу орус армияны, патчахны чюйлю аскерчиси, чюйлю деген офицери болгъанды. Не ючюн тутханла ол сагъатда, билмейме. Вот Байду анам, аннябыз анга таралгъандан дагъыда бир башха сабий неме этип, бир затла болуп, ауруп, къарнашына таралгъандан джан бергенди. Сен не эшитгенсе, дагъыда айтсанг, Азрет? Да ол аны да патчахда грамотный адам болгъанды, окъуулу, грамотный, кючлю адам болгъанды. Амашу, Чотчаланы Амашу. Чотчаланы Амашу акъыллы адам болгъанды. Патчахда иги уллу чынлары болгъанды, тамада болуп неме этгенди. Царь Романов патчах бла ишлегенди. Романов бла? Хо. А сора аны не ючюн тутханла, бир айт. Энди ма бир зат деп, зарлыкъдан. Зарлыкъда этгендиле тенглери, башлары. Власть меняться этгенинде къызылла, белыйле деп тутхандыла. А, ма алаймы тутханла джарлыны, Аллах, Аллах. Патчах тюз адам болгъанды. Патчахны да большевикле, Ленин анда да бир ёллюк терсине ол къырдыргъан миллетни, кровавое воскресенье деп, ансы патчах къырмагъанды миллетни. Тюз айтаса, Азрет, тюз айтаса. Ол Романов патчахдан акъыллы патчах тюшмегенди бу къралны ичинде ол заманда. Тюз айтаса, Николай Второй. Акъыллы адам болгъанды ол. Вот аны зарланып, аманла бетин аман кёргюзтюр ючюннге, миллетни против бурур ючюннге кеслери къыргъандыла. Ол хапары да болмагъанды. Саулай юйдегиси бла джарлыны, цареубийцала, саулай юйдегиси бла балаларын, юй бийчесин, кесин да балтала бла олтуруп къыргъандыла. Солдатла атаргъа унамагъанларында, урмасагъыз, кесигизни урлукъбуз деп, алай атып урдургъанла аланы да. Аллах, Аллах, бу тюрлю джашаугъа бир къара. Аланы юсюнден киногъа къарагъан эм. Кинода кёргюзе элле патчахны къалай ёлтюргенлерин, юйдегилерин, сабийлерин къалай ёлтюргенлерин. Аллах, Аллах. И патчахны алай джазыкъсынмагъанла, биз миллетни джазыкъсыннган этерик элле, аз миллетни. Ма алай зарлыкъдан, зарлыкъдан адамла, зар джюрекле бир-бирине тил этип, тилден, зарлыкъдан ненча, ненча адамны къыргъанла, не? Бир къара, къуру орус тюл, къуру къарачай тюл, ма бу зарлыкъ дунияда адамланы къурутуп барады, керти адамланы. Сен... Акъыллы, керти адамланы бирин да къоймагъандыла. Вот къара халкъ ма алай этеди. Ангылай? Вот эринчекле. Ай, Аллах, джюрегим ауруду. Анам... Сталинни заманында былайдан кёчюрген этген Берия болгъанды. Былайгъа кёзю къарап тургъанды Берияны ма бу джерлеге. Алайды. Ол, алайды, кёчюртгенди. Ненча аманлыкъ этдиле, не, бизге? Предатель къарачайлы. Барып, Сталин чакъыртып соргъан этгенди. Бандитлеми дегенде, бандитлелле деп къойгъан. Ма ол нет десе, къарачай къалып кетерик болгъан мында. Аны да деген сёзю бла кёчюргендиле миллетни. Тоба, тоба, тоба. Олай ким хапар? Къайдан эшитгенсе аны уа? Аны ма былай городда ол эски къартла барла. Алай чыкъсам, ингирде олтурсам къатларына, ала хапар айтса, мен да алагъа акъыртынчы тютюн ичгенча этип, алагъа тынгылап турурча эдим. Грамотный къартла, образованный къартчыкъла бусагъатда да къалгъанла бардыла, ала бек залим бардыла ол хапарланы. Сейирди, сейирди. Да энди сизде да карт тапмадым. Чотчалары джыйылып, ма, тамадалары Абугали Чотча улу китап чыгъарады. Чотчаланы джети атагъа дери суратларын, ким болгъанын, хапарларын, не ишлегенле, къайда джашагъанла, къачан туугъанла. Мен да ма Амашу бла къарт анабыз Байдуну Чотчаладан, аланы атларын айтдырайым деп, аны ючюн сизге да келдим, сурат таба эсем деп, табалмадым. Юйде да изледим анамда, анда да табалмадым. Къалай этерге билмейме. Я Аллах, къарачай миллет джашнасын, ёмюрю да къууанып, бир-бирине билек болуп, бир-бирине тутхучлукъ этип, къууанып джашасын. А Чотчалада къайсында болса да ол карты болургъа керекди аны. Так, къайдам. Багъалы чотчалары, ким къарай эсе ма бу видеогъа, эсигизге алыгъыз. Келип Къарачай шахарда, алайда эски быткомбинатны къатында, джангы быткомбинатны къатында, бир центрде, юйчюкде сорсагъыз, билликсиз, Чотча улу Абук китап чыгъарады. Ол себепден тарих джыяды, тарихли хапарла Чотчаладан, суратла излейди. Мадарыгъыз бар эсе, бир-биригизге айтып, Чотчалагъа билдиригиз, хапар келтиригиз, болушугъуз. Сау бол, Азрет, сен да. Кёп джаша.